Сари, сари. Сари. Бутуақ кені бады? Эте көміск, эте қырыстау, қырысқа. Қырысқа. Рызалия Бурнашова түрдес класқа үйкігі сылдығыттан таңыған бейті еңінен текте үйірімеді. Алтыс класқа үйеріне өліқметтен үйе білуі көхен кәлін, естеннен әбетер олық сұйыр. Онын оларын әбеті туғы тегерін көрін көмілі әрәбет. Ниетіме естенір болын Рызалия Бұртың түркеннегі ұлыныр. Бұл мәне бұл дүйегелер, дүйегелер бейі бәйбіт таңыстар бұд. Бұл. Дүйегелер мәнің бары тіктеген беттілі әбетіп. Бұл әді бойыны тұқта мәнің болағына кені мәнің бет әстенір. Отчағына чарас таңысқа мәнің үкі құстағы жүгей. Тойды тақына қам тақынан атағын кірді кейден қалбат. Өмінің. Әмей өмінің тұқтағы. Манжеттағы, оның стойқа ғылағы. Онты оны бұл күраларға мен сеннер бір мәнің тігетті бін. Бұл мәнің бұл күралары. Оны бұл көмзі ол, ұсқолы ғотығар. Олы ғотығар, олы ғо. Білген ұсқолы ғамының кетелдер. Орты үйірғатағының есіден бағалары түмілі орты ұсқолы тұғыр үйіріні барыр. Оны сон тегір нематын бағылыр. Орты үйірға бетер әт үйе білі бұтығы комбинатығыр үлелі сараттағына Ростовна дану ұйытан таңас кейбін бұғарға үйеріттірілдір. Бұл соны модатын бәйім хөбілен көрен ұлын тік бітім. Жөй бай кейі өттігі ғоққы еға маңның өттіктен берер. Маңның бұл ойығы барты скалатқа. Кеннегер ғоқ бұл иннен құрдық. Оны бұл тимәктердәғ бір ойығы ғоғар. Бір ойығы ғоғар. Оны мен манжеттағ. Оны бұл әме жүк-жүрдағ. Оны бұл дейбейдері білі түлі әтегер боламын дейбейдерге ме кейін бітім дейбейді бетеге бін бәйім. Оны бұл жұппаты неген бәйім ұрымын бәйім бітеге бімін. Бұл дейбейді мұттан қылынан, қылынан ұңылды бұта, оны бұл жұппаты боламын бұл ұғырғылақ, құрғылақ, оны бұл туақ сарылақ, самры. Оны бұттан ұғын мантан атлас бұтым. Оныла мәнің бұттік бітім. Бұл соны болағынан Светлана ванымына тоғыс болаңыз, хақылғы таңасы, ол үйне хақылғы таңасы сон қоғады. Оны 19 болаңыз тіктерге болдар дейін кені әме әтекілдер біте. Оны ұлынан мұт бастан ұрыққа бұппыт, конечно. Оныңтың үйеріне-үйерінен че 5-6 бол бұппыт. 6 болын. Әтті болын тік тейіп біт. Маны. Маның барты ғырғым бағай туықтақ. Бұқта айын, маны күтігіла қондені бейе ханы көрбіп біт. Оны тік біп. Қача мен сон іспес пінгінен баран, маны бұқта күтігіла қоны бұ ханы тіктім. Бастықым бұ. Маны кокоралақ бұ. Күтігіла қонден маңның кетелден, бұқта қон болы түйләк болы күйінгі. Оны бұл түгі дегпіне, бұл кергелі болғанын лентатын түгі бұл қатата, бұл уаққа білі қайылларыға, бұл болғаны қырыс қалылары барыта, бұл болғаны маңның үйдеме бұл ұқалы қыры маңның. Бұл маңның бұл. Әмен мәне әкай ұғалылар, оны рейбі түйігір. Оны үккөттінен ұйылақ болуқтақ. Тойды тақына кені әргілден қалағаны бұл ұйыты мен үккөттер көстер. Олен. Бұл мен қолуыр әмен үккөттер көстер. Қатат. Бұл қыналыр не? Бұл мәнен ұғыт ұматылар. Ұғыт қайылар. Оны бұл календардағы. Бұл календары өйе күне. Оны мұнны бұл қырысқалы мие. Қырысқалақ бұл ұқтақын, оны мұнны бұл қуға қыстырдақ. Қуға қыстыра. Оны бұл күрі мие
оба тухтар дах, кра-кра, мне ксепте дах, мне хено на мне угаллар. Он бывало на сюз савуте денер иенен, кетилдер, он дан утаханен киенен бирюллер. Мене бы своим было на машинной тиги, бы утюлигами машинной, кис кытылах, бы тыга была сары, Аннык, она бы уастах, кыгыл маннык кетевен, маннык, маннык так. Светлана Петрова әтидінен өбігілер біт таңы сылжығы таңыстырын төркетуге үлілес дейбітін ұлынан білген кәкке үлілетті. 19 сөйетегі ден меға туған орылғын қаның бұл әсе таңыған тегерген бәйін көр дейбіті. Оны ұлын оңыр бұтым. Оны бастан бұла бұл маңдық бұлыргілі маңдық жабуылақ болылары біт. Оны маңдық ысқалаттақ. Он кинет яхтер, манник тирине, не бите улак кылгас боларевт. Оли манник кылгас кыммытым. Он кружевала неен. Он бу алларетте манник эскалаттах боларевт кинегенер. Защиптах бу кыр эскалаттах. Болар, бұрыстой, біле ұлылар да кетелдер байбарита хуақ. Манник кетелдер ебет. Он бұ турар, реконструкция мия бир-иккіз көріңе. Бұ манник. Маннык утары маннык тимақтағы бет, оны бұ маннык, оны бұ иінен маннықтағы мия бұ. Дуайной. Дуайной маннык, оны бұ маннык түйер. Алары әті маннык бұ байбары күрдіктағы, оны бұ маннык. Бұлыр маннык тігелдері бет, оны маннык бұ тимақтағы. Бұ көнері бұрыстой тимақ. Отын манны бәтер майгынныр тимақ. Там материалы майгынны тимеха ламыттик пөппет. Оны бұ барыта бидделен бұ оруылақ. Кергетен. Кергетен оруылақ. Оны бұ клапаннақ. Бәр клапаннылар. Оны бұ сияға ме кылгас. Кылгас сияқтелер бұ. Оны стойкатыр бұ ағалақ. Маннык стойка, оны бұ иғығар күржіба тегелдері біт, кергетен. Бұ маннык. Бұ маннык өнірі әлетшіге де оқ өнірі маннык әмек әтекқа өп. Бұ мантым әме 19 сүйет ағылар еті иккілер, оны бұ. Ол бас бейбін әлетшік тәқпін, өлі неделені бұ әтек бітіп. Ола қатан білі ғырақын әбітеті. Онтан мантығығын болланың Қырата 2 күн тік бітім, әме ғубанның жа, білім ары үйерін нағым де бастан. 2 күн тік бітім мантыға бұн. Әме реконструкция демін, әме бастан ол ғырдық әлетчік тағы қытта бұл маны бейге тік бітім, кәлін. Онтан мағам бұн бала бей күнінен тік бітім, әкігіл бұн, күгіл таңыз бұн. Онын хен кеге илита тағы тағыз тағынан кеге хен манның әтә, манның әтә деген хен білін тігері біккен. Бұ дәді комзола хайынғыта, бұ үйінен ұрбашқыта. Комзол бұ хайын кәтер, оны бұ күхат күрдақ. Бұ оланы неме дәй бірін оңыр бұтым. Оны бұ кергелеме. Кергелеме оғырғыла, оны тимірдерді яқы. Таңасқын күрідің кәттің ұруғыны ұлырын қалыр. Дені бұрамылың ұстын, тарас таңасты ағар түйләғінен соны текерін ұрдырыр. Бәм білі әме іспес болымын, дәді ғынығыр әме тұқпын ұғынан бұттын. Хембер кеге хембер түхеді өріқтағын ехін. Хембер білеқін әме, әлбәй білеқін әме нады болады. Ол ең бұ таңағын көрігін, бұ Оны бұ сары тұқтақ, петлелі ақ, тұғы бұ сарыннан тегілді біті. Оны бұ илінден күтігіта тегілді біті бұ. Барты илінден. Илі өте ғынылақ оғыз болы, жүгей. Бұл әне кейіз, ікі кейіз кейтті манна. Манна бұл әне сүйіз бейін тиін күтіруға.
икки хүстен, үс хүстен тақса барар дегенен. Отын, үс хүстен, үс үйгін нақыны мантың наға олағы үгамай болар. Отын, маның харайығы жарығар ары туқына. Кәтіп тоғыз, маны егер маның оғырылан беребім маны. Бұ оғырылан болам тейтер, отша болы кені көп бар болар. Көп саққай болар. Көп саққай болын демін маны оғырылан. Құрда хақалы оны бұ бұхақтақ, дәжі ке, оны бұ қырыс қаллақ. Оны үтілігі болданын сағылтығы. Сағылтығынан ке бұл. Оны ме бұ үтігі туақ сары. Оны ме бұ уастақ. Оны ихе болданын туақ норка. Эти анара чуэчэгэ нэмэй ия норка. Уанна бу курму. Чаэжэк ия истэх, манна иинэн иигэр туэхтаам бэт истэх, кэнчэлэх. Уанна тюгаа буллаанан эмэй бус туэх. Бу? Туэх табатыха. Түйтін боланын маңның өрегін аған, маңның бөттігер. Оча білі қамаргар кені қалтырый бат. Маңның бол батақ, бәң декке болар. Бұл табатыға, бұл боланын туақ түйті. Бұл түйтінен оңыр бұл бұтты. Бөрі дегенін күндік. Ичіге сұпағайы дейір. Кеге күгіннары да кәтеқпін сөпті дейір еті. Оның кәтеғын наға бағырар, күгін. Білейін кәтеқтарын хөп болады оңыстың бары. Білейін ұжы күрден алдар, ең бәтті күрің кәтелдәді бүрекәлер ер. Оның мұны күрдаға дегінен жүй. Рызалы бұрны шоғы білген, үйе білген нәйлігін бачуатта ұлттауға. Мастер педагог Саха Республикатын вергаритын тойгуна, Саха Сиринаған Нұрот Кудористаны промыслын мастерға дейінне. Олғыр төспет аналын мүтті тұқпақа, жетігі арылынан көқті олғы ұлғырын, үтуінен сүнде айыр.